Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cómbar, 12 tarík Me 2025. Aijjar hóboror surhí. Indiyar Asamot toiyari Rohingyare wafes duraibór. Amerikar hókumotor toiyari Middle Eastot sófor. Rohingyar fuzaindor mabafor aros Malaysiar hókumotore zelottún eri dibór. Kongor faní banot decóttu maincór moot. Caina Raciar modot Bormar militari razar bút. Arkan State Rohingyar perecani Bangladecot gólibar kucíc. Indian BJPr Prime Minister Modir hókumotor Assamor Chief Minister Biswa torfóttun Myanmar Arkan State edde Bangladecor kemor bítottún héndilla zulum hái Indiyar modé foóñsail de toitta refugee ókkolore Indian Prime Minister Assamor hókumotor dái miliyona bola zuri dóri baade Bangladecor modé héndilla decót hañsé foijjonto Rohingya refugee de héndilla Bangladeci ókkolore foóñsai diyé buli yó Assamor hókumotor torfóttun elan goijjé. Héndilla Rohingya refugee ókkol Arkan State ttún beca beci genocide de kotole am zulum háiyona Indiyar modé sahara loilde héndilla Rohingya ókkolore zaga noder ar beca beci fúañti dóriyona sáza di aiyér de híyanar fúañti na. Héndilla ze honóggua Rohingya Bangladeci Indiyar bútore bekanuni gólidde hítarare kanunir torof dóri sáza di zaibolla buli Assamor Chief Minister zibáye Musolmanore beca beci naforotor nozor loi saá de héndilla uggúa ministere beca beci Rohingyar uore zulum edde ziyólor modé yó beca beci bon asé buli yó Arkan Times media modé ziyólor bítottún ekzone report goijjé. Yián óiye de Indiyar report. USA, United States of America-r President Donald Trump-or torfóttun powerot ai 100 din baade Middle East Arob dec tinnánor modé sófor goríbor asé buli yó Amerikar Foreign Ministry office-or torfóttun kanuni statement-or modé elan goijjé. Me macór 11 tarík lóti cúru gorí 14 taríkor dormiyanor modé sófor goríbo de íbar modé foóila farir cúrur modé Kingdom Saudi Arab or modé sófor goríbo de íbar modé Saudi Arab or bacá King Salman bin Abdulaziz Al Saud de Saudi Crown Prince Prime Minister Mohammed bin Salman or hókumotor dháil loi mocwara goríbo de híyanor fúañti na. Héndilla Qatar or modé héndilla Amir bin loina héndilla beca beci mocwara goríbo de híyanor fúañti. Turkey President Erdogan or hókumot loi NATO r mabala loi mocwara goríbo de híyanor fúañti na. Ukraine de Russia de héndilla fura duniyar bútore perecani ókkol soler de mabala hínore Amerika torfóttun Saudi Arabia, Turkey, Qatar endilla dec ín loi mili ham gorí zaibo. Mummikka larar perecani soler de mabala ínore yó hól goríbo de híyanor fúañti na. Héndilla Amerikanor Foreign Minister Marco Rubio Turkey President or boithokor modé sáñt diyena mocwara gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yián óiye de US Anadolu Agency report. Malaysiar rajdán Kuala Lumpur lóti cúru gorí héndilla alok alok zaga ókkolor modé bekanuni baár decóttun manúic ókkol ai táke de, zinottú UN card, passport, visa no táke de héndilla manúic ókkol dóri zaibolla buli Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor fulicor dái immigrationor torfóttun operation solaiyena beca beci gireftar gorí aiyér de íbar modé Myanmar Arkan State ottún genocide hái nizor janore basaibálla buli border line e héndilla Malaysia zominor modé foóñsai de e Rohingya refugee ókkol uore beca beci dóra bon gorá zadde yiánor uore héndilla UN de Global Justice de héndilla ASEAN decót de UNHCR torfóttun beca beci nizam mari sai asé de híyanor uore perecani lager buli yó insaniyotor hókor dháiye sinta gorédde híyanor fúañti na. Rohingya hóde íba beca beci zulum háiya koum de híyanolla buli Rohingya ókkolore honókkan sahara di modot gorí zaibolla buli Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor hañsé dorhás gorédde híyanor fúañti na. Malaysiar zominor bútore Rohingyar activist dhaidor torfóttun ziyólor bútore duk fadde héndilla Rohingya ókkolore eri dibálla de modot gorí zaibolla buli Malaysiar hókumotor hañsé dorhás goríbolla buli maa bafor torfóttun Arkan Times media modé report goijjé. Yián óiye de Malaysiar report. DRC, Democratic Republic Congo modé héndilla beca beci kudurotir musibotor zoriya zoredde boiyar modde beca beci luksan ór zoriya cótor hañs foijjonto manúic mara giyé, 150 hañs foijjonto manúic zohómor gáli óiye de híyanor fúañtine. Héndilla rasta gára gór bari beca beci luksan ói giyé de híyanor fúañtine Congo Prime Minister Mrs Toloka torfóttun beca beci perecani zahár goijjé de híyanor fúañtine. Héndilla Somaliyar modde yó beca beci zor ónor zoriya manúic ókkol sintat de perecanir modde asé de híyanor fúañtine. Congo modde faní banor zoriya ehónor thaimor modde beca beci manúic biyaram loiyóna mukabela gora forer, ar beca beci manúic ókkolor jan ókkol hári zar goi de éçe bútore gura fuain bura manúic ódde héndilla zein maa boinain ókkol hámil óiye de hítara beca beci luksanor hálotor modde asé de híyanor fúañtine. Héndilla Congo modde duk fadde héndilla manúicore modot gorí zaibolla buli Congo Prime Minister torfóttun dorhás goijjé. Yián hoiyé de DR Congo. Myanmar Military Council or toitta President Min Aung Hlaing Russia modde sofor goijjé de ibát Russiar President Putin edde China President Jinping edde héndilla kessú ASEAN dec ódde héndilla China edde Russia loi taalukot goré de dec ókkol loi zimmadar loi mocuwara goijjé de híyanor modde Myanmar Military Council or daittor hóttun 2025 or modde decor razar president or bút gorí zaibo de ibár modde Russia edde China torfóttun gosí loiyóna modot gorí zaibo buli yó Myanmar Military Council or torfóttun elan goijjé de híyanor fúañtine. Military Council or torfóttun héndilla beca beci dec ókkolor modde búmika bút gorí zaibo de híbar uore modot goríbolla dorhás goijjé de híyanor fúañtine. Decor bútore ehónor thaimor modde beca beci zaga ókkolor modde bútor nam geram loiyé de híyanor fúañtine. Lorai soler de héndilla kessú zaga ókkolor modde hefazoti entezam loiyóna bút gorí zaibo buli yó military torfóttun elan goijjé. Zara bútor modde zite hítarare power re gosí dibo buli yó hoiyé. Héndilla military side or torfóttun nize bade bút goríyóna decor modde power gosí dibo hoódde óile héndilla military hélaf honó uggwá party bútor modde tíaibolla cúzuk no de, ar tíai no faredde óile military nize bade bút gorí duniyare dahái bút gosí loibolla kucíc goredde héndilla siyasi dai ókkole sinta báfona gorer. Yián óiye de military report. Myanmar Arakan State Buthidaung edde Maungdaw area modde asé de Rohingya ókkol beca beci sintat modde biyaram loi, hána fina loi, nela gola loi, ham horos loi duk fadde. Héndilla Rohingya refugee ól Bangladecot zaiyóna sahara loibolla toiyari goredde héndilla Rohingya ókkol beca beci fotor modde duk far ar beca beci perecani hálotor modde asé buli yó héndilla nam no hoiya ekzone Arakan Times media modde report goijjé. Buthidaung cóor elakar modde héndilla tinnán farattún manúic ókkolore neilena farar mazé baca bani tákibolla hoiyé de héndilla hálotot Rohingya ókkol ehónor thaimor modde Bangladecot zaiyóna sahara loibolla toiyarit lor héndilla beca beci farar manúic ókkol Arakan State Buthidaung edde Maungdaw edde héndilla 17wan cóoror bútore hána fina loi dabai ocút loi beca beci zulumor hálotor modde mukabela gora foredde híyanor fúañtine. Dec bidecot asé de Rohingyar mabelar uore diyan di aiyé de hítarare Arakan State or modde duk fadde héndilla Rohingyare modot gorí sai zaibolla buli dorhás goijjé. Yián óiye de Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.